Aappaagumut aningaasanut inatsisissalu siunnersuut Inatsisartuni tallimanngormat aappassaaneerneqarpoq. Inatsisartunilu aappassaaneerinninnermi Atassut Demokraatillu sipaarniarfigineqarsinnaasut assigiinngitsut siunnersuutigaat. Atassutip inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitat sipaarniarfigerusuppaat. Innuttaasut aningaasameerput, sooq taamaattunut maannakkut ullutsinni toqqaannaq inuiaqatigiinnut tuttussaanngitsunut, toqqaannaq iluaqutaassaanngitsunut sipaarsinnaakuttooraluaratta. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ilaatigut kalaallit arsaattartut kattuffiat siulittaasortaava toqqaannartumik attaveqarfigiumaarparput, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni uranimik inerteqquteqaqqilernissaa Inatsisartuni aqagu taasissutigineqartussanngorpoq. Aatsitassarsiornermi misissueqqaarnerit, ujaasinerit piiaanerillu qanoq uranitaqartigisinnaanissaasa killeqarnissaat Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutigisaat pingajussaaneerlugu Inatsisartuni aqagu suliarineqassaaq. Taamaalilluni Inuit Ataqatigiinniit pingaarnertut qineqqusaarutigineqartoq timitalerneqartussanngorpoq. Taasissutigineqarnissaalu sioqqullugu Inuit Ataqatigiit Nalerarlu siunnersuummut akuersiniarput. Atassutip siunnersuut taaseqataaffiginianngikkaa. Atassutikkummi qineqqusaarnerminni innuttaasut taasinneqarnissaat oqaatigisarpaat. Illuatungaani illuatungiliuttut partiivi Siumut Demokraatillu qularisaqarnerupput. Taakku siunnersuut itigartitsissutigerusuppaat. Taamaalilluni siunnersuutip akuersissutigineqarnissaa ersarissereerpoq. Illuatungiliuttulli aamma Atassutikkut ernumatigaat siunnersuutip akuerineqarneratigut aatsitassarsiornermi aningaasaleerusuttussat nunatsinniit qimagutissasut. Naalakkersuisummi aatsitassarsiornermi piiagassat qanoq uranitaqartigisinnaanissaasa killeqarnissaat siunnersuutigaat. Uraniunngitsumik piiaarusuttoqartillugu piiarneqartussat piiarneqarusuttut agguaqatigiissillugu tonsimut 100 grammimik, tassa 100 ppm-imik oqinnerusumik uranitaqarpata misissueqqaarnerit, ujaasinerit piiaanerillu inerteqqutaanavianngillat. Taavalu qulequtaasatsinnut 2022-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni tallimanngormat aappassaaneerneqarpoq. Inatsisartunilu aappassaaneerinermi Atassut Demokraatillu siunnersuutigaat soorlu ICC aamma inatsit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitat sipaarniarfigineqarsinnaasut. Una tassaavoq 2022-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Tassanilu naalakkersuisoqatigiit aningaasaliiffigisassatut siunnersuutigisaanni sipaarniarfigineqarsinnaasut Atassutip siulittaasuata Aqqalu Clausen Jeremiassenip tunngaviusumik inatsisissami suliaqartut tikkuarpai. Tunngaviusumik inatsisissami isumalioqatigiissitaarsuarmik aningaasaliissutit. Sooruna? Ullumikkumut maannakkumut taanna isikkoqartillugu piviusorsiortumik inissisimanngillat, qaqugu atortussaanerlugu naluarput, aamma innuttaasut aningaasameerput, sooq taamaattunut maannakkut ullutsinni toqqaannaq inuiaqatigiinnut tuttussaanngitsunut, toqqaannaq iluaqutaassaanngitsunut sipaarsinnaakuttooraluaratta. Demokraatillu aappaagumut aningaasanut inatsimmi ICC-mut aningaasaliissutit 1 millioni koruuninik qaffallugit 2 millioni koruuninngortinniarneqarneri isumaqatiginngilaat. Soormi arlaqarsinnaagunaraluarput, kisianni toqqaannartumik imatuinnaq oqaatigissallugu ICC assersuutissaqqipput. Isumaqarpunga ICC NGO-jusoq, tassa arlaannulluunniit attuumassuteqanngitsuusoq, aningaasanut inatsimmi inissisimanerit tulluanngitsuusoq. Unalu aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 43 millioni koruuninik sinneqartoortussatut inissinneqarallaqqavoq. Tamannalu ajunngikkaluarluni nunatta aningaasaqarnera suna tamaat qitsullugu inissisimasoq Atassutip siulittaasua isumaqarpoq. Soorunami pitsaasuuffaarpoq, arlalinnik pitsaasuuffaarpoq, kisianni ilaa aamma uku aningaasartorfiusussat ilai nalilersorneqarsinnaagamik. Nunarput maannakkut ataatsimut isigissagaanni aningaasarsiornikkut oqartarneratut suna tamaat qitsullugu inissisimavoq. Taannaavorlu aamma isiginiagassaasoq. Taavalu aamma ilaasa nilliatigiuarpaat isorliunerusunngooq. Taaneqartartut taakku ineriartortinneqanngillat. Tamakku tamaasa ataatsimut oqimaalutassagutsigit pingaarnersiuisinnaasariaqaratta, ullutsinnut iluaqutaanngitsoq toqqaannaq. Sooq suli imaattussavagut, immerniarsarissuagut illuatungaanilu aningaasaliiffigisinnaasagut isigisinnaasariaqaratsigit aningaasanik kingumut pilersitsisinnaasut. Demokraatillu isumaqarput sinneqartoorujussuarnerminngaanniit ineriartortitsinissamut aningaasaliissutit atorneqarnerusariaqartut. Tassami soorunami pattaajaatsumik aningaasaqarnerup inissinnissaa pingaaruteqarpoq. Kisianni taanna saniatigut oqaatigissavara uanga isumaqarpunga sinneqartoorujussuarnerminngaanniit ineriartortitsinissamut aningaasaliissutit atorusunnerugikka. Ilaatigut uagut oqaatigaarput aamma aappassaaneernerani inuuniarneq nunatsinni akikinnerusariaqarpoq, suliffeqarfiuteqarneq akikinnerusariaqarpoq. Taakkulu tunngavigalugit aningaasanik inatsimmut isumaqatiginninniarnerit ingerlappagut. Taamaammat isumaqarpunga sinneqartoornerminngaanniit taakkua qulakkeerneqarsinnaappata pitsaanerussagaluartut. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi inatsisissinut tunngaviusunut isumalioqatigiissitamut allattoqarfimmullu 5,7 millioner koruunit 2022-mi aningaasaliisoqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. 2022-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut novembarip 15-ianni pingajussaaneerneqassaaq. Greenlandic Greenhouse Nuummi naatitanut naatitsiveqartoq Ilulissani aamma naatitsivittaarusuppoq. Taama Greenlandic Greenhousemi piginneqataasoq Niklas Birkelø KNR-imut oqaluttuarpoq. Amerlanerit nalugunanngisaattut Nuummeereerpugut. Aamma Ilulissanut naatitanik sisamanngornerit tamaasa nassiussisarpugut, Niklas Birkelø taama oqarpoq. Greenlandic Greenhouse naatitanik 1,3 imaluunniit 1,4 tonsit angullugit qaammammut naatitsisarpoq. Salaatinit naasunut mamarsaatissanut. Naatitat suliffeqarfiup nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni pisisartuinut nassiunneqartarput. Jordbærit, tomatit akuakkillu aappaagumiit tunisassiarisalernissaat pilersaarutigaat. Taassuma kingorna Greenlandic Greenhouse-imeersut Ilulissiassapput. Ilimanarpoq februarimi imaluunniit marsimi, taanna oqarpoq. Aqutsiveqarfimmi Uummannami sinerissap qanittuani angallatinut 6 meterinut sinnerlugit angissusilinnut qaleralittassiissutit nungunneqalermata aalisarneq ullumikkut maluneqassasoq Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfik nalunaaruteqartoq Naalakkersuisut allapput. Aalisarnermut atortut tamarmik ullumi ataasinngornermi unnuap qeqqalernerani qaqinneqariissapput, taamatuttaaq tunisinissamut periarfissaq kingulliussalluni. Eqqartooriortilluta kuupillugaasi arlaannik sukuinnaq aqisagusaallu taamani oqartarput. Eqqumiitsuliortoq Frederik Kunngi Christensen 69-inik ukioqarluni sivisuumik napparsimareerluni tallimanngormat toqukkut qimaguppoq. Frederik Kunngi Christensen qalipaasarnermigut, taalliortarnermigut, erinniortarnermigut atuakkiortarnermigullu ilisimaneqarluarpoq. Eqqumiitsuliortorsuuvoq, ukiorpassuillu eqqaamaneqartussaavoq, Eqqumiitsuliortut Peqatigiiffianni siulittaasoq Ivinnguaq Storch Høegh taama oqarpoq. Frederik Kunngi Christensenip eqqumiitsuliai Aqqaluk Lyngep aamma oqaaseqarfigai. Frederik Christensen kunngikkut 1952-imi nunatsinnut tikeraartut inunngoramili atini taaguutinilu pivai. Siuliminilli malitassaqaqaaq eqqumiitsuliornikkut piginnaanilissuit akornanniikkami. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfik aqqusaarsimavaa pissarsiffigilluakkaminik. Kunngi nuannaartunartuuvoq eqqumiitsuliorneq tamakkiisoq piginnaaneqarfigigamiuk taalliortoq, erinniortoq qalipaasorlu. Taama Aqqaluk Lynge kunngi pillugu ilaatigut oqaaseqarpoq. Atuakkiortup Niviaq Korneliussenip atuakkiaa Naasuliartarpi nunatsinni inuusuttorpassuit imminnut toquttarnera pillugu atuakkiarineqartoq Nunatta Avannarliit Siunnersuisoqatigiiffisa atuakkiortunut nersornaasiuttagaannik marlunngormat akissarsisinneqarpoq. Niviaq nersornaaserneqarnermini politikerinut oqalugiaraluaruni iluaqutaassangatinnagu inuusuttunut oqalugiarpoq. Tamannalu amerlasuut aamma inuusuttut uku oqalugiarfigineqartut attortissutigisimavaat. Vi har den højeste selvmordsrate i verden. Qaqortumi sulisartut højskoliani ukiuunerani atuartut inuusuttut uku Niviaq Korneliussenip nersornaaserneqarami oqalugiaataa isiginnaaqippaat. Attortinnaq. Taavalu aamma una oqalugiaataata imaqarnera uanga assorujuk attortinnarivara. Oqaasii imartoqaat. Attortinnerput aamma. Attorteqataavunga uanga aamma. TV takuleriarlunga inuit tiguarteqqallutik taava mannaaffigileriasaarlutik sunaaffa Niviaq oqalugiarpoq. Taava tassani oqalugiaatai ilai angumeqanngikkaluarlugit allarteqataavunga. Niviaq Korneliussenip atuakkiaa akissarsitinneqartoq Naasuliartarpi imminut toquttoqartarnera pillugu atuakkiarineqarpoq. Oqalugiaat. Henning Jonathansen Kuumiuneersoq inuusuttuaraalluni aamma imminut toqunnissaminut eqqarsaatersuuteqartarsimagami ilisarinnippoq. Ilisarnartorujussuuvoq. Nalunngisarpassuakka passuakka taava taanna aqqutiginikuugamikkit taava angaaqqavigaluarmat taava aqqutiginikuullugu tamanna. Taava aamma inuusuttuaraanni aqqutiginiartarnikooqaara. Qasseerpassuaq. Så den her tale er til dem, jeg skriver for. Til børn og unge. Niviaq Korneliussenip oqalugiarami imminut toqunnissamut eqqarsaatersuuteqartartut imminullu toqussimasut saaffissaaleqisarnerat pillugu aamma oqalugiarpoq. Politikkerinut oqalugiaraluaruni iluaqutaasangatinnagu inuusuttunut oqalugiarpoq. Inuusuttut uku aamma taamak imminut toqussimasunik nalunngisaqaramik saaffissaaleqisoqartarnera ilisarisinnaanerarpaat. Qanigisara imminornikuuvoq. Qanigilluinnagara imminornikuuvoq. Taavalu immaqa qanigivallaanngikkaluarlugit attaveqarfiginikuusagut aamma ataasiinnaanngitsut imminornikuupput. Aamma nalunngisaqartarami saaffissaaleqisunik. Pitsaagivara uanga taamatut oqaaseqarnera. Nalorninartartorujussuuvoq inuusuttuaraalluni tamakku aqqutiginiartarlugit sumut saaffissaasuarneq taavalu oqaloqatigassaasuarneq. Assersuutigalugu qanoq tamanna anigorpit? Ja, tassa taakku aqqutiginiartarnikuullugit pajunneqatimik paasileriallarami aqqut taanna aqqutiginiartaraluarakku taava inoqatini nalunngisamik ilaquttammat oqaluuttalerlugu, oqaluuttarlugu, aa, nå, eqqarsartarpoq, nå, taanna aqqutissaanngilaq. I håber, at dagen i morgen bliver bedre. Taamaammat Niviaq Korneliussenip oqalugiarnera kinguneqarluassasoq inuusuttut neriuuteqarfigaat. Neriuppunga Niviap oqalugiaateqareernerata kingorna politikkerit allalluunniit tamakkuninnga suliaqartut arlaatigut iliuuseqassasut, iliuuseqarusulissasut annerusumik. Vi er ingenting uden jer. Imminut toqunnissamut eqqarsaateqaruit imaluunniit kisimiittutut misigiguit oqarasuaat 80 11 80 sianerfigalugu imaluunniit 1899 SMS-erfigalugu akeqanngitsumik oqaloqateqarnissaq periarfissaqarpoq. Kinaassutsimillu taasoqartariaqarani. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 23 paasineqarput. Amerlanerpaartaat tassa 20 Nuummiipput allallu pingasut Paamiuniillutik. Nuummi atuarfiit ilaanni annertuumik tunillaassuuttoqalersimasoq Nunatta Nakorsaaneqarfia ilisimatitsivoq. Imalu nakorsaaneqarfimmiit allapput. Suli eqimattakkuutaat amerlasuut appassaaneertillutik akiuussuserneqarsimanngillat. Nuummi annertuumik tuniluuttoqarnera meeqqat akornanni tuniluuttoqarneranik pissuteqarpoq. Taakkua akiuussuserneqarnissaminnut suli inuukkallarput. Imaluunniit akiuussuserneqarsimanngitsut ilaannakortumilluunniit akiuussuserneqarsimasut akornanni tuniluuttoqarpoq. Nakorsaaneqarfimmiit taama nalunaaruteqarput. Nunatsinni tunillatsissimasut amerlassussaat kommunikkaarlugit ima amerlatigipput. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerpaallutik maanna 63-iupput. Taavalu Afghanistanimi pisut maanna nutaarsiassiissutigissavagut. Afghanistanimi meeqqat kaapajaartitaaneq pissutigalugu napparsimalersimasut Kabulimi napparsimavimmi katsorsarneqartarput. Afghanistanimilu inuit 8,7 millionit naammattumik nerisassaqannginnamik kaannersuarmik eqqugaanngujoortut Naalagaaffiit Peqatigiit tamat inuussutissaqarnissaanik pilersaarusiortui WFP paasissutissiipput. Kaapajaartitaaneq pissutigalugu katsorsartitariaqartartut qaammatit marluk pingasullu ingerlaneranni amerlisimapput. Because since 2 months. Qaammatit marluk pingasullu ingerlaneranni kaapajaartitaaneq pissutigalugu katsorsartittariaqartut ullormiit ullormut amerliartuinnavipput. Anaanaasumut ataataasumullu pissutsit pillugit apersuigaangama piitsuussuseq nerisassaqannginnerlu maalaarutigisarpaat. Afghanistanimi Talibanit aggustimi pissaanermik tigusereernerisa kingorna innuttaasut millionilikkaat qaammatini arlalinni akissarsitinneqarsimanngitsut AP allappoq. Tamatumunnga USA-p aamma nunat killiit Afghanistanimut aningaasatigut tapersersuiunnaarnerat ilaatigut pissutaavoq. Naalagaaffiullu aningaasaatai milliardit dollarsit arlallit nunani allani toqqortaatigineqartut Talibanit aamma tigusinnaasimanngilaat. Benjamin Kielsen Narsameersoq KAK-mi siulittaasunngorpoq. Saniatigut kalaallit arsaattartut kattuffiata KAK-p oqaluttuarisaanerani aatsaavik arnat pingasut ataatsikkut siulersuisuni ilaasortanngorput. Siornatigut nunatsinniit isikkamik arsarluni nunanut allanut unammisartuusimasoq Benjamin Kielsen Narsameersoq kalaallit arsaattartut kattuffiani siulittaasussarsiornermi 14-inik taaguunneqarluni siulittaasunngorpoq. Unammillertaalu John Thorsen Nuummeersoq arfineq-marlunnik taaguunneqartoq. KAK-mi siulittaasutut tunuartup Filmmaanenip kattuffik 2020-mi 2,3 millioner koruuninik sinneqartooruteqartoq ingerlatitseqqittussanut tunniuppaa. Ataatsimeersuarnermi aamma naqissuserneqarpoq sinneqartooruteqarnissaq imminermini siunertaanngitsoq. Aningaasalli arsaannermi sammisaqartitsinermut atorneqassasut. 2020-mili nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqannginnera aningaasarpassuarnik sipaartitsisoq oqaatigineqarpoq. KAK-mi siulittaasunngorlaaq Benjamin Kielsen maanna toqqaannartumik Narsamiittoq attaveqarfigissavarput. Benjamin Kielsen, piniaraq siullermik siulittaasunngornerni pilluarit. Qujanarsuaq. Kalaallit arsaattartut kattuffiani siulersuisuni siulittaasunngoqqammerputit kattuffillu 2020-mi 2,3 millioner koruuninik sinneqartooruteqartoq kingornuttussanngorlugu. Aningaasat taakkua qanoq atorneqassappat? Tassa aningaasat atorfissaqartorujussuupput kisianni aamma eqqaamassavarput aningaasanik sillimmateqartuarnissarput pingaaruteqarmat KAK-mi. Maannakkut kattuffissuarni ilaasortanngorniarnitsinni arlaatigut sillimmateqarnissaq pisariaqarsorigatsigu. Tamatuma saniatigut aamma soorunami aningaasartuutissagut piareersimasut assigiinngitsut arlariipput soorlu sungiusaasunut pikkorissaasutissat imaluunniit appeq pisiarinikuuarput, KAK pisiarinikuuaa sungiusaasut ilinniarfissaat. Tamakkuupput aamma ilaatigut aningaasat atorfissaat. Aamma allanik soorlu fodboldskolit, landsholdit, arnat angutillu. Taava tamakku aamma 2022-mi pilersaarutinut ilaasissaapput. Taakku pinnginneranni soorunami siulersuisunngortut nutaat aamma aalajangeeqataasissaapput aningaasat sumut atornissaannik inissitsiterlutik. Maannakkorpiaq oqaatigisinnaanngikkallarpakka aningaasat qassinuku sumut atorneqassanersut. Ja. Piniaraq, arsaannerup silarsuani angutit arsaattartut iniittusartut ilisimalluinnaqqissaarparput, ukiuni kingullerni arnat arsaallutik unammersuarnermi peqataasartut klubbit amerliagassaaneq ajorlutik. Maannali siulersuisut arfineq-marluusut siullerpaamik arnanik pingasunik ataatsikkut siulersuisuniittoqalerpoq. Tamanna qanormitaava kattuffimmi isumaqarpa? Tassa nuannerpoq arnat pingasut siulersuisunut ilanngummata, aamma tassani takutippaa arnat arsaanermi pimoorusserusuttut, aamma malitseqarusuttut, taamaammat tamanna malersorlugu suliniuteqarnissarput ilimagineqarsinnaasaqaaq. Imaappa arnat arsaattartut aallunneqarnerulissasut? Aap, tassa arnat aallunneqarnissaat, aallunneqangaatsiarnissaat ilimagineqassaaq. Maanna siulittaasunngorputit arsaannermi aaqqissuussinerni pingaartinneqarnerusutut suut illit siulittaasunngortutut nutaatut allanngortissinnaarusuppigit? Tassa allanngortikkusutami ilaa tassa annertuumik meeqqanik sammerusuppunga, taakkuummata siunissami nunani allani unammisartut tuni angusaqarniarnissaanut suli pitsaanermik tunaartassagut. Taamaammat meeqqanik tunngangaatsiarnissaa ilimagineqarsinnaasoq siunissami qaninnermi ungasinnermullu. Benjamin Kielsen, Piniaraq, sulilluarnissassinnik kissaallusi pilluaqqakkit, ajunnginniarisi, qujanarsuaq attaveqarfigatsigit. Qanoruna anialissavarput, aqagu taamaalerpat aallakaatitseqqikkumaarpugut, qujavugullu isinnaartorigatsigit, unnussiorluarisi.